Apa, Mang? Apa terbalik? Oh, lepas rantai. Oh, pinggir tu, eh. Nah. Bisa dak? Oh, gearnyo, Mang, lepas, Mang. Bengkel di sini jauh di ini be, di Singapura paling. Pacak dak ini? Dorong jadi, dorong step, aku dorong. Lepasi be rantainyo, Mang. Bisa dak? Lepas dari depan, bisa dak? Nah, nak putus ye. Kalau nak bawa ke bengkel, langsung ini be, putus ke be. Aku step ini ke Singapura. Ayunyo naik motor aku jadi. Hah? Oh. Balik ke mano? Oh, ke tebing ye. Aku nak ke ini pulo, pikir. Dak tu Ayu ini be nyusul tadi kan. Mamang ni aku dorong be ke bengkel. Ini baut gear lepas. Putus ke be apa? Maju ke lagi. Putus. Putus dak? Patah-patah ke be. Lepas tangan. Biaso bengkel aku. Oh, nyangkut kan. Coba ini kan. Nah. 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 Sini lumayan ini, Mang, kalu Singapura kan. Dem tu di simpang ini ade. Banyak itu, Mang. Lah bengkang itu tu. Lemak ke bengkel be. Bengkel ado alat kan untuk ini. Hah? Dak apo? Kalu nak ini jiku didorong be, dorong step. Ado alat ye. Emang duluan ye. Yo. Heeh.